A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux Yosepv nyei maengc, borqv jienv jiex daaih wuov nzunc wuov orqc. Jiex daaih mbuo gorngv taux ninh nyei gorx mbuo mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh nyei ziangh hoc, ninh gorx mbuo zieqv maiv duqv ninh, mv baac ninh zieqv duqv ninh gorx mbuo. Ninh gorx mbuo mingh taux wuov ziouc gueic njiec taux ndau, baaix ninh, zoux bun ninh jangx taux ninh nyei die, jangx taux ninh nyei youz. Ninh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh cingx daaih zuqc lorz waac, lorz ziex nyungc sic daaih naeqc jienv, ndoh jienv, weic haih liouh duqv jauv, daaux nqaang mingh lorz duqv buatc ninh nyei domh mienh. Naaiv benx ninh a'hneiv nyei sic, mv baac ninh oix zuqc maaih za'eix hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih liouh duqv njiec daaih. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux mv deix jauv orqc. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 嘆氣, 嘆氣 se mbuo gorngv tauv qiex. Tauv qiex se benx 嘆氣 wuov joux waac wuov oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc cingx daaih manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Dongh gaengh naamh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaih hingh, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem heix, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc. Mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux goux jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maaih hnamv, buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv, dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Maiv haih dungx zoux buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh maiv guangc mbuo, haih benx kuv hnangv nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix ziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo douh maiv duih bouh sienx wuonv jienv mingh. Ziouv nyei baengh orn oix zieqv jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux Yosepv nyei maengc. Ninh se benx yietc dauh mienh dongh wuov hnyouv mau, hnyouv longx. Ninh zoux haaix nyungc yaac baac, ninh oix zoux longx nyei bun mienh. Ninh taaih Tin-Hungh, yiem ninh buangh nyei kouv naanc, yiem ninh nyei maengc buangh nyei yietc zungv sic ninh mv guaix jiex Ziouv. Nzunc-nzunc ninh gorngv nyei ziangh hoc ninh gorngv, Tin-Hungh ganh haih zoux, Tin-Hungh ganh haih porv, Tin-Hungh ganh bun meih hiuv duqv ndaangc. Ninh gorngv mbuox hungh diex nyei ziangh hoc ninh gorngv, Tin-Hungh bun meih hiuv ndaangc. Naaiv se Ziouv dingc ziangx nyei sic. Ziouv zungv oix zoux ziangx. Ih zanc ninh zoux jienv domh jien, lungh ndiev za'gengh buangh domh huaang domh ngorc. Liemh Kaa^naa^an Deic-Bung yaac nqaai, mv maaih haaix nyungc nyanc. Ninh nyei die, Yaakopv, ziouc paaiv ninh nyei dorn mingh I^yipv Deic-Bung maaiz mbiauh. Yosepv buatc ninh nyei gorx mbuo, ninh zieqv duqv ninh gorx mbuo puoqv njiec taux ndau mingh baaix ninh. Ninh ziouc jangx taux zinh ndaangc ninh mbeix nyei mbeix, mv baac ninh mv gorngv. Ninh doqc eix gorngv taux ninh gorx mbuo nziex daaih zaah deic-bung, daaih caaiv juoqv, daaih mangc piex ninh mbuo nyei deic-bung mv bei. Ninh gorx mbuo cingx daaih zuqc gorngv taux ninh mbuo se benx hnyouv zingx nyei mienh. Ninh mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung yietc zungv maaih 12 muoz-dorn juangc dauh diex. Ninh nyei youh laai caux ninh nyei die yiem biauv. Yosepv hiuv duqv gorngv ninh nyei die corc yiem, ninh nyei youz yaac yiem nyei. Ninh cingx daaih hnyouv hnamv taux oix buangh. Ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh cingx daaih gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei youh laai daaih taux yie naaiv, yie cingx daaih sienx gorngv mbuo gorngv nyei waac naaic za'gengh zien. Ninh gorngv taux, Meih mbuo dorh youh laai daaih taux naaiv nor, yie ziouc sienx gorngv mbuo gorngv waac za'gengh mv gorngv-baeqc aqv. Mv baac meih mbuo oix zuqc yiem naaiv ndaangc. Ninh cingx daaih zorqv ninh gorx mbuo wuonx jienv buo hnoi. Ninh wuonx yaac mv zeiz dorh mingh naanc. Ninh wuonx liuz weic liouh jienv ninh gorx mbuo. Nqa'haav ninh bungx cuotv daaih, ninh gorngv, Oix zuqc zorqv dauh yiem naaiv liouh jienv weic bun mbuo nzuonx mingh dorh waac mbiauh hmeiv nzuonx mingh bun biauv nyei mienh nyanc. Dieh hnoi mbuo zuqc dorh mbuo youh laai daaih taux naaiv daaih. Ninh zungv gorngv waac mv cuotv aqv. Ninh hnyouv mun, zungv siangx oix zuqc cuotv mingh bingx jienv nyiemv. Nyiemv liuz bieqc daaih, cingx daaih aengx caux ninh mbuo gorngv waac. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac Yosepv zoux daaih weic liouh jienv jauv fai koi jauv daaih haih duqv buangh domh mienh. Liuz yie gorngv taux wuov deix i muoz-sieqv, dongh naaiv dauh sieqv-faix, ninh mingh zoux auv liuz, ninh nyei nqox za'gengh butv zoih yaac longx. Ninh kuh yiem kuh nyanc, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Ninh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, ninh oix lorz ninh nyei die, ninh oix lorz ninh nyei dorc, mv baac ninh lorz mv buatc jauv nzuonx aqv. Weic zuqc ninh gan jienv dauh dorn mingh naaic mingh duqv go nyei. Ninh mv hiuv duqv gorngv mingh taux haaix. Ninh cingx daaih cuotv wuov ndiev biauv-ndiev mingh, zuangx duqv pou wuov korqv. Zuangx jienv korqv ninh gorngv, Bun diuh korqv, bun pou korqv louc luangh louc ndaauv nyei, louc jienv mingh taux ninh nyei die nyei biauv, weic zuqc ninh oix mingh lorz, oix mingh buatc haic ninh nyei die. Liuz mv pou korqv za'gengh gunv zoux gunv ndaauv, gunv zoux gunv ndaauv, louc jienv mingh, mingh taux ninh nyei die nyei biauv, louc mingh taux ninh die mbuo nyei hnaangx-zangx gu'nguaaic mingh. Ninh dorc buatc gorngv, nqemh diuh ga'naaiv kungx daaih louc ninh nyei hnaangx-zangx, ninh corc pitv guangc mingh. Liuz aeqv, mv lauh ninh aengx cuotv cunx daaih, aengx louc jienv ninh nyei hnaangx-zangx, ninh aengx pitv guangc mingh. Zoux gau, ninh nyei die buatc, aav, diuh korqv naaic fungc hnangv nor louc luangh daaih ndongc naaic nyei go. Ninh oix zimh jienv mingh mangc gaax ninh nyei gorn yiem haaix ndau, zoux hnyungv ga'naaiv hnangv nor. Ninh nyei die ziouc gan jienv diuh korqv luangh mingh, zimh jienv mingh, zimh jienv mingh, zimh mingh taux gorn, ziouc bieqc taux ninh sieqv-faix nyei biauv. Ninh nyei sieqv-faix zieqv duqv ninh nyei die, ninh a'hneiv haic, heuc ninh die bieqc biauv daaih, heuc ninh nyei bou mbenc ndau waac orv diuv buangv dieh nzengc, daix dungz daix jai daaih zipv ninh nyei die. Ninh nyei die haiz hnyouv nzauh hnyouv mun yaac haiz nyeiv haic ninh nyei sieqv-faix, weic zuqc zinh ndaangc maaih ziex nyungc dongh wuov ninh zoux maiv horpc, laaix ninh muangx sieqv-hlo nyei waac. Ninh nyei sieqv naaic gaax ninh, Aa die aac, aa die oix longc haaix nyungc yienv nyanc hnaangx? Ninh die gorngv, Haaix nyungc yaac la'guaih longc duqv nyei. Mv gunv ndau waac juv nyei hnaangx-korqv haaix nyungc yaac aa die haih nyanc nyei, dorh nyungc daaih duqv nyei. Oix longc haaix nyungc zoux? Ninh gorngv, Haaix nyungc zoux yaac duqv nyei, la'guaih nzaaux ndau waac ndiangx fai nzaaux biaav fai la'guaih sunx haaix nyungc hlauv zoux daaih, aa die haih longc nyei. Mv baac ninh nyei sieqv zorqv jiem zoux nyaanh zoux daaih bun ninh die nyanc hnaangx, longc jiem dieh nyaanh dieh mbenc hnaangx bun ninh nyei die. Nyanc baac Ninh naaic gaax ninh die oix longc haaix nyungc coux, oix bueix haaix nyungc coux. Ninh die gorngv, La'guaih haaix ndau paang haaix nyungc coux la'guaih bueix duqv nyei. Ninh nyei sieqv ziouc zorqv jiem coux, nyaanh coux nzueic jiex, jiem jiex nyei bun ninh die bueix. Ninh naaic gaax ninh die, Oix zueiz haaix nyungc don? Ninh die gorngv, Haaix nyungc don haih nqorngv haaix nyungc yaac zueiz duqv nyei. Ninh zorqv yaauc jiex nyei jiem don daaih bun ninh die zueiz. Muonz nyanc baac hnaangx, dieh ndorm nziouv nyei ninh die oix cuotv jauv. Ninh naaic gaax ninh die oix geh haaix nyungc maaz. Ninh die gorngv, Haaix nyungc maaz yaac geh duqv nyei, da'faanh nzuonx duqv taux biauv gaux aqv. Ninh sieqv ziouc mbuox ninh nyei bou, mingh zorng maaz daaih sai saev nyei, nyaanh buangv nzengc, lingh buangv nzengc, ginv nzueic jiex, henv jiex wuov dauh maaz, bun ninh nyei die geh jienv nzuonx. Ninh nyei die geh jienv maaz nzuonx taux biauv, ninh nyei dorc cuotv buatc, ninh ziouc hnyouv hanc, hnyouv korv-fiqv, yaac oix duqv hnangv ninh die duqv nor. Ninh ziouc aengx zuotc jienv ninh die gan jienv diuh korqv-luangh mingh, zimh jienv gorn mingh mangc gaax ninh nyei nziex hnangv haaix nor. Ninh mingh taux, ninh nyei nziex zieqv duqv ninh nyei dorc. Ninh naaic gaax ninh dorc, Dorc aac, dorc zueiz haaix nyungc don? Ninh dorc gorngv, Yie oix nungc jiem don nyaanh don. Yie oix zueiz nyungc don hnangv. Ninh nyei nziex ziouc naaic mingh zorqv duqv norm ndau waac ndiangx-don daaih zungv oix nauv haic aqv. Bun ninh dorc yietv zueiz njiec za'gengh qapv deix dangh da'nziaaux faan wuov haav mingh junv lomh miu daaih tiux jienv daaih, la'guaih hnangv naaic hnomv ninh mbiec ninh, zoux bun ninh qiex jiez yaac nyaiv. Hitv deix hmuangx ninh naaic gaax ninh dorc, Oix longc haaix nyungc yienv, longc haaix nyungc zouc, longc haaix nyungc dieh nyanc hnaangx? Ninh dorc gorngv, Yie zuqc hnangv aa die nor, longc jiem zouc nyaanh zouc, jiem dieh nyaanh dieh. Ninh nyei nziex ziouc mingh zorqv waac uix juv nyei hnaangx-korqv, zorqv naaiv nyungc hnaangx-korqv daaih hiuc hnaangx bun ninh dorc nyanc. La'guaih mingh nzaaux ndau biaav, haih njapv duqv lai nyanc nyei bun ninh dorc nyanc. Nyanc baac aengx naaic ninh dorc oix bueix haaix nyungc coux. Ninh dorc gorngv oix zuqc bueix jiem coux nyaanh coux hnangv aa die nor. Ninh nyei nziex la'guaih mbuox bou dimc jienv ndau paang ndau ting bun ninh dorc bueix. Dieh ndorm ninh dorc nziouv nyei oix cuotv jauv, ninh naaic gaax ninh nyei dorc oix geh haaix nyungc maaz. Ninh dorc gorngv hnangv aa die nor geh, henv jiex nyei maaz, nzueic jiex nyei maaz, oix zuqc zorng jienv nyaanh, zorng jienv jiem, zorqv lingh ndiux buangv nzengc, sai saiv nyei hnangv aa die nor nzuonx. Ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei bou, mingh lorz dauh ndau waac dungh nyeiz korng jaic nyei, mv maaih qaqv wuov nyungc dungh nyeiz wuov, daaih daaih bun ninh dorc geh jienv nzuonx. Mingh dangh hnangv dungx maiv qaqv, mv haih mingh, mv haih mingh aqv. Hnangv haaix yaac oix zuqc guangc ziangh hoc, oix zuqc yangh jauv, oix zuqc aengx njiec ndau daaih tor jienv dungx nyei normh, niouv jienv dungx nyei normh mingh. Ziangh hnoi nzuonx yaac nzuonx taux biauv. Nzuonx taux ndaamv-jauv hnyouv sie, zorqv dongh ninh nyei nziex beu daaih wuov beu hnaangx dorh daaih nyanc. Koi daaih gu'nyuoz ninh nziex beu jienv waac mueiz, an jienv wuov hnaangx gu'nyuoz ninh mv hiuv duqv ninh ziex nyanc. Mueiz yaac zorqv ninh nyei nzunc meix danx duqv mbiorn mbiorn nyei. Ninh gengh qiex jiez haic, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei nzuonx taux biauv, gengh haiz baaix hmien gormx fiungc aqv. Ninh ziouc zorqv m'zungh korqv pitv dangx, ciev dangx mingh, Mv houv meih daaih yie mbuo nyei biauv. Liuz m'zungh korqv zinh naaic daic nqaai mi'aqv. Yiem naaic daaih ninh mbuo lorz mv buatc jauv mingh lorz ninh nziex. Mienh muoz-doic aac, naaiv se benx baamh mienh nyei gouv. Naaiv ninh nziex haih jaauv win, mv baac naaiv Yosepv zoux youz ninh maiv jaauv win. Ninh liouh jauv weic oix lorz buatc ninh nyei domh mienh, liouh jauv weic oix haih jiu tong hnangv, ninh mv zeiz haih jaauv win, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh. Aav dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh corc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeih. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi, njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh. Oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih, Tin-Hungh zueih cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zueih cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengx nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih, Tin-Hungh zueih cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zueih cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengx nyei biauv maiv dungx mingh seix. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv borqv jienv mbuo nyei jauv-louc. Yosepv nyei gorx mbuo mbenc ziangx nyungc-nyungc, dongh waac oix zuqc dorh nzuonx nyei, ninh mbuo ziouc cuotv jauv nzuonx. Nzuonx taux ndaamv-jauv ninh mbuo hitv kuonx nyei dorngx, maaih dauh ziouc koi ninh nyei mbuoqc nzuih daaih weic oix zorqv deix mbiauh uix ninh nyei lorh. Ninh ziouc buatc ninh nyei nyaanh nyei wuov mbuoqc nzuih. Ninh nyei muoz-doic yietc zungv yaac koi daaih mangc, buatc ninh mbuo nyei nyaanh ziouc se yiem jienv nyei. Ninh mbuo mangc liuz ninh mbuo gamh nziex haic, hnamv maiv tong, zoux hnyungv ga'naaiv hnangv nor mv bei. Ninh mbuo ziouc aengx dorh jienv bienh jienv yietc zungv nyei mbiauh nzuonx biauv. Nzuonx taux biauv ninh mbuo zorqv deix yietc zungv nyei sic zueih yietv zueih nyeic gorngv mbuox ninh die nzengc. Ninh mbuo gorngv wuov norm guoqv nyei ziouv gorngv ciouv nyei bun yie mbuo, gorngv yie mbuo naaic daaih zaah deic-bung nyei mienh hnangv. Yie mbuo dau gorngv yie mbuo mv zeiz zaah deic-bung, yie mbuo se hnyouv zaqc nyei mienh. Yie mbuo yietc zungv maaih 12 muoz-dorn juangc dauh die. Maaih dauh youz zungv yiem aqv. Youz laai ziouc se caux die yiem jienv huaav biauv nyei. Wuov norm deic-bung nyei ziouv gorngv, se gorngv hnangv nor nor se mangc gaax, mbuo za'gengh hnyouv zaqc fai maiv zaqc. Meih mbuo zuqc bun dauh caux yie yiem naaiv, wuov deix dorh mbiauh nzuonx mingh bun biauv nyei mienh nyanc. Liuz meih mbuo oix zuqc dorh meih mbuo nyei youz laai daaih bun yie mangc. Yie mangc liuz, yie cingx daaih sienx gorngv mbuo za'gengh gorngv zien, maiv gorngv-baeqc nduov yie. Ninh mbuo dox ninh mbuo nyei mbiauh cuotv wuov zanc, ninh mbuo yaac buatc ninh mbuo nyei nyaanh yietc zungv yiem nzoih nyei. Ninh mbuo ziouc gamh nziex haic. Ninh mbuo nyei die, Yaakopv, ziouc gorngv, Zoux hnyungv ga'naaiv mbuo hnangv nor gorngv? Zoux haaix nyungc ga'naaiv mbuo gorngv mbuo aengx maaih dauh youz? Mbuo oix zoux bun yie nyei fu'jueiv naaic mv maaih yietc dauh zengc aqv fai? Mangc gaax, Yosepv yaac daic mi'aqv. Mv maaih aqv. Ih zanc Si^me^on yaac mv yiem. Mbuo aengx dorh Mben^yaa^min mingh. Mbuo hnangv nor zoux nor mbuo gengh hoic yie kouv haic, mbuo hiuv nyei. Mv baac ninh nyei dorn gorngv mbuox ninh die, Die aah, ninh mbuo hnangv nor naaic, yie mbuo daaih zuqc hnangv nor dau. Se gorngv dieh nzunc yie mbuo mingh, yie mbuo zuqc dorh jienv Mben^yaa^min mingh. Se gorngv yie dorh ninh mingh liuz mv dorh ninh nzuonx nor, yie maaih i dauh dorn, die oix hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei. Yie ganh ndaam-dorng nzengc. Yie ganh laengz dorh Mben^yaa^min nzuonx daaih lorz die. Yaakopv gorngv, Yie mv bun mingh. Hnangv haaix nor yaac baac, longx ciouv yaac baac, nangh daic yaac baac, yie mv bun yie dorn ganh mbuo mingh. Se gorngv mbuo dorh jienv ninh mingh, aav dangh buangh zuqc ndaamv-jauv, buangh zuqc haaix nyungc sic fai ni? Nda'maauh ngaatc fai? Hnangv ninh gorx nor, zuqc nda'maauh ngaatc fai zuqc jiepv ngaatc mingh nor, yie baeqc baeqc aengx guangc dauh dorn. Hnangv haaix nor yaac baac, se gorngv cuotv nyungc jauv daaih nor, naaiv mbuo hoic yie, Mienh gox mienh za'gengh nzauh duqv daic nyei. Ninh die mv bun mingh. Mv baac hnangv deix nor, zoux mingh zoux daaih yiem gauh lauh aqv, nyanc zorqv deix mbiauh nyanc nzengc, hnaangx nyanc nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Ninh mbuo mv haih hnangv deix nor zoux. Yaakopv aengx mbuox ninh nyei dorn mbuo, mbuo aengx mingh maaiz mbiauh aqv, naaiv gengh mv maaih hnaangx nyanc aqv. Mv baac ninh nyei dorn, Yu^ndaa, wuov dauh gorngv, wuov laanh mienh gorngv mbuox yie mbuo, ninh yaac gorngv duqv hniev nyei gorngv, se gorngv mbuo daaih nyei ziangh hoc mbuo mv dorh mbuo nyei youz-laai daaih nor, mbuo liemh mv duqv buatc yie. Se gorngv youz-laai mv caux jienv yie mbuo mingh, yie mbuo mv haih mingh maaiz mbiauh aqv. Oix zuqc bun youz-laai caux jienv yie mbuo mingh. Yaakopv za'gengh nzauh haic, ninh gorngv, mbuo fungc hnangv naaic zoux sic hoic yie ndongc naaiv kouv? Weic haaix diuc mbuox wuov laanh mienh gorngv meih aengx maaih dauh youz laeh? Mv baac ninh mbuo dau gorngv se, wuov laanh mienh naaic muonc nyei taux yie mbuo, naaic gaax, mbuo nyei hmuangv doic hnangv haaix nor, meih nyei die corc yiem nyei fai? Meih aengx maaih youz nyei fai? Yie mbuo kungx ziux ninh naaic nyei waac dau hnangv. Yie mbuo mv haih hiuv duqv gorngv, se gorngv yie mbuo hnangv nor gorngv, ninh oix heuc yie mbuo dorh youz-laai daaih naaic, yie mbuo mv hiuv niaa. Bun cing gorngv, Yosepv naaic se weic zuqc ninh oix hiuv duqv gorngv ninh nyei die corc ziangh jienv nyei fai, yiem jienv nyei fai, ninh nyei youz-laai ni za'gengh corc se aengx yiem jienv nyei fai, yiem longx nyei fai. Ninh naaic naaiv deix waac naaiv benx ninh hnamv taux ninh nyei die yaac jangx taux ninh nyei youz nyei waac. Yu^ndaa gorngv mbuox ninh nyei die gorngv, oix zuqc tov bun youz-laai gan jienv yie mbuo mingh. Se gorngv aa die mv dungx kangh nor, ih zanc yie mbuo zungv mingh liuz aengx nzuonx daaih duqv i nzunc aqv. Mv baac laaix meih maiv kangv bun yie mbuo dorh Mben^yaa^min mingh, weic naaiv cingx daaih zuov jienv ndongc naaiv lauh. Gorngv gau mv fiungc zoux, ninh die ziouc oix zuqc nqoi nzuih gorngv, se gorngv mbuo oix zuqc za'gengh dorh jienv Mben^yaa^min mingh nor, meih mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo zuqc dorh deix ga'naaiv, dongh waac yiem mbuo nyei deic-bung longx jiex nyei ga'naaiv mingh bun zoux zingh nyeic bun wuov laanh mienh. Mbuo oix zuqc dorh ndo waac ndiangx-zung ndaang nyei, caux mueiz-dorngh, caux ndie-ndaang, caux muv yorc, caux nyungc-nyungc biouv-ngaanh ndaang nyei, caux an-maan biouv, oix zuqc dapv jienv dorh jienv deix ga'naaiv mingh. Meih mbuo mingh taux oix zuqc dorh mbuo nyei nyaanh gauh camv zinh ndaangc wuov i gouv. Mbuo zuqc dorh zinh ndaangc wuov nzunc nyei nyaanh mingh bun ninh, aengx dorh jienv ih nzunc dongh mbuo oix mingh naaiv, mv nzunc nyei nyaanh yaac zuqc dorh jienv mingh. Mbuo mingh taux lorz wuov laanh mienh, mbuo gunv dorh jienv zingh nyeic mingh bun ninh. Liuz, Yaakopv ziouc buang waac bun ninh fu'jueiv. Ninh gorngv, Tov Nernh Jiex nyei Tin-Hungh bun meih mbuo yiem wuov laanh mienh nyei nza'hmien duqv ninh korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv Mben^yaa^min caux Si^me^on dorh jienv nzuonx. Mienh muoz-doic aac, zoux domh mienh nyei mienh, da'faanh ninh benx hnamv Ziouv nyei mienh, ninh maaih hnyouv jangx taux ganh dauh mienh. Maaih yietc nyungc mbuo buatc se Yaakopv ninh hiuv duqv gorngv ninh oix bun ninh nyei dorn-faix mingh, mv baac mv haih fungc zoux, oix zuqc bun mingh. Bun mingh nor, mv nzunc ninh yaac mv douh gorngv wuov deix nyaanh wuov dongh ninh dorn mbuo dorh jienv nzuonx daaih maaiz liuz mbiauh mienh mv longc ninh mbuo nyei. Ninh mv gorngv mbuox wuov deix nzepv cuotv, ninh gorngv mbuox ninh dorn mbuo, mv nzunc mingh mbuo zuqc dorh i gouv nyei nyaanh. Zinh ndaangc wuov nzunc wuov, dongh mbuo koi mbuoqc nzuih daaih buatc nyaanh corc se yiem nyei, mbuo zuqc dorh mv deix nyaanh nzuonx mingh bun wuov dauh mienh. Liuz aengx dorh jienv dongh mv nzunc oix zuqc maaiz nyei dorh jienv mingh bun ninh. Liuz corc mv gaengh gaux, mbuo zuqc dorh deix zingh nyeic mingh bun wuov laanh mienh. Zoux domh mienh nyei mienh hnyouv zaqc hnyouv zingx, ninh mbuo ziouc haih njaaux fu'jueiv, mv bangc naaiv nyanc mienh nyei ga'naaiv. Se gorngv benx zuqc domh mienh dongh waac mv hnamv taux zinh hoz nyei jauv, kungx hnamv taux minc zinh, kungx douh ganh duqv longx nyei mienh nor, mbuo haih zorqv wuov deix nyaanh siou jienv. Mingh taux mbuo gorngv mv buatc, mbuo mv hiuv, mv nzunc mbuo daaih dorh mv nzunc nyei daaih hnangv. Fai gorngv mv maaih nyaanh, mv hiuv duqv, hnangv deix nor gorngv yaac duqv nyei weic pienx wuov deix mienh nyei nyaanh. Mv baac Yaakopv ninh mv hnangv nor njaaux ninh fu'jueiv. Ninh heuc wuov deix fu'jueiv, Meih mbuo zuqc aengx dorh jienv zingh nyeic mingh bun ninh, aengx dorh jienv zinh ndaangc wuov nzunc nyei maaiz mbiauh nyei nyaanh mingh bun ninh. Liuz ninh yaac zoux yietc nyungc jienv nyei se, ninh buang waac ninh dorn mbuo, Tov Nernh Jiex nyei Ziouv bun meih mbuo yiem wuov laanh mienh nyei nza'hmien duqv ninh korv-lienh mbuo. Naaiv se benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yaac benx mv guangc Ziouv nyei mienh, benx ndau waac njaaux fu'jueiv gan Ziouv nyei leiz. Zoux bun ninh dorn mbuo gorngv nyei waac yaac za'gengh gorngv duqv zien nyei, gorngv taux ninh mbuo hnyouv zaqc hnyouv zingx, ninh mbuo maaih 12 muoz-dorn, ei jienv ndau waac zien leiz gorngv. Ninh mbuo za'gengh hnangv nor mingh. Liuz aeqv, tov Tin-Hungh ganh aengx bun wuov laanh mienh bungx Mben^yaa^min caux Si^me^on nzuonx daaih. Naaiv Yaakopv gorngv nyei waac. Gorngv liuz ninh nyei muoz-doic mbuo za'gengh cuotv jauv mingh aqv. Cuotv jauv mingh I^yipv Deic-Bung, dorh jienv zingh nyeic, aengx caux nyaanh gauh camv zinh ndaangc wuov nzunc i gouv, yaac dorh jienv Mben^yaa^min mingh. Mingh taux I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh lorz Yosepv. Yosepv buatc Mben^yaa^min hnangv, ninh a'hneiv haic, ninh ziouc mbuox ninh nyei bou, Dorh mv deix mienh mingh nyei biauv. Liuz oix zuqc daix saeng-kuv daaih mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc daaih zipv mv deix mienh, hitv deix yie caux ninh mbuo nyanc lungh aanx. Wuov dauh bou za'gengh ei jienv Yosepv nyei waac zoux nzengc, dorh muoz-doic mingh ninh nyei biauv. Bou yaac dorh ninh mbuo bieqc biauv daaih. Ninh mbuo gamh nziex gormx fiungc aqv. Bou dorh ninh mbuo bieqc daaih. Liuz ninh mbuo aengx gorngv mbuox dauh bou, Zinh ndaangc wuov nzunc wuov yie mbuo daaih maaiz mbiauh, mv baac yie mbuo nzuonx taux ndaamv-jauv koi mangc buatc nyaanh corc yiem jienv nyei. Ih zanc yie dorh nzuonx daaih bun meih. Ninh nzauh heix gorngv, M'nziex mba'hnoi deix nyaanh aav dangh Yosepv mbuo gorngv naaic mbuo pienx, mbuo zorqv nyaanh dorh jienv mingh fai? Ninh mbuo gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo se daaih jaa-ndaangc hnangv naaic gorngv. Mv baac wuov dauh bou gorngv mbuox ninh mbuo, Mv dungx gamh nziex. M'nziex mbuo nyei Tin-Hungh aengx bun mbuo mv bei. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc yietc nyungc dongh waac Yosepv nyei maengc ninh zoux liuz bun ninh nyei bou zuotc jienv ninh zoux fai? Wuov dauh bou mbuox ninh nyei gorx mbuo, Maiv dungx nzauh, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo nyei die nyei Tin-Hungh zorqv naaiv deix nyaanh dapv jienv bun meih mbuo. Meih mbuo maaiz daauh nzunc nyei mbiauh nyei nyaanh yie mbuo siou mi'aqv. Meih maaiz daauh nzunc nyei nyaanh yie duqv siou mi'aqv. Gorngv liuz ninh ziouc dorh Si^me^on daaih. Bun cing gorngv mv dauh bou ninh caux Yosepv yiem, nitv fatv Yosepv daaih, ih zanc ninh duqv Yosepv nyei sienx fim. Ninh haih hiuv duqv gorngv Yosepv zaangc Tin-Hungh. Yosepv nyei die yaac zuqc zaangc Tin-Hungh. Liuz mv deix mienh yaac zaangc Tin-Hungh. Ninh gorngv, Meih nyei die nyei Tin-Hungh bun mbuo mv bei. Meih mbuo maaiz mbiauh nyei nyaanh yie duqv siou mi'aqv. Naaiv bun cing gorngv mv dauh bou yaac maaih sienx fim, sienx Tin-Hungh ninh cingx daaih gorngv cuotv joux waac. Wuov dauh bou dorh ninh nyei gorx mbuo bieqc biauv mingh, lorz wuom daaih bun ninh mbuo nzaaux zaux, tengx ninh mbuo nzaaux ziangx zaux bun ninh yiem wuov, aengx lorz miev daaih bun ninh mbuo nyei lorh nyanc. Wuov deix muoz-doic yietc zungv mbenc ziangx zingh nyeic dorh jienv daaih bun Yosepv. Zuov Yosepv nzuonx daaih, ninh mbuo ziouc zorqv bun Yosepv. Ninh mbuo oix zuqc yiem wuov nyanc hnaangx. Yosepv taux biauv ninh buatc gorngv wuov deix dorh jienv zingh nyeic daaih yiem wuov biauv bun Yosepv yaac puoqv njiec ndau aengx baaix nzunc ninh. Yosepv naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo yiem longx nyei saah? Aengx naaic gaax ninh mbuo, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv meih mbuo nyei die gox haic aqv. Ninh corc yiem nyei fai? Ninh longx nyei saah? Mienh muoz-doic, mbuo muangx gaax Yosepv naaic nyei waac. Mbuo gorngv mbuo nyei die gox haic aqv. Ih zanc ninh corc yiem nyei fai? Yiem longx nyei saah? Ninh mbuo dau, Meih nyei bou, yie mbuo nyei die yiem longx nyei. Ninh mbuo ziouc aengx ndoqv njiec taux ndau mingh baaix nzunc Yosepv. Yosepv za'gengh maaih hnyouv hnamv haic ninh nyei muoz-doic, hnamv haic ninh nyei die, weic zuqc ninh nyei die yaac za'gengh hnamv haic ninh. Yosepv buatc caux ninh juangc maa wuov dauh youz, Mben^yaa^min, ninh ziouc naaic, Zinh ndaangc meih mbuo gorngv mbuox yie, meih mbuo maaih dauh youz-laai, dongh naaiv dauh saah? Dorn aac, tov Tin-Hungh ceix en bun meih. Ninh buatc dongh caux ninh juangc maa wuov dauh dorn, ninh za'gengh hnamv, ninh za'gengh a'hneiv haic. Ninh yietv buatc daauh joux waac ninh gorngv, Dorn aac, tov Tin-Hungh ceix en bun meih. Yosepv nyei maengc caux Tin-Hungh za'gengh maiv leih nqoi yietc dangh, caux Ziouv mv leih yietc dangh doic. Ninh gorngv nyei nyungc-nyungc ninh zungv mv biaux Tin-Hungh nyei en, ninh yaac mv biaux Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv liuz, ninh za'gengh haiz hnamv haic ninh nyei youz. Ninh nyienz wuom-mueic mv jienv, ninh ziouc aengx bieqc wuov biauv gen mingh nyiemv. Nyiemv baac nzaaux liuz hmien, ninh aengx cuotv daaih aengx nyienz jienv wuom-mueic. Liuz ninh heuc ninh nyei bou yietc zungv mbenc hnaangx, mbenc ziangx liuz, ninh heuc ninh nyei bou cuotv. Liuz ninh caux ninh nyei gorx mbuo yiem wuov juangc dieh nyanc hnaangx. Nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh yaac goux mangc ninh gorx mbuo. Dauh dauh ninh ndamv lai bun, mv baac Ging-Sou gorngv Mben^yaa^min wuov dauh duqv biaa gouv. Ninh caux ninh nyei gorx-youz mbuo njien-youh nyei nyanc hnaangx, njien-youh nyei nyanc, njien-youh nyei hopv. Ziouv nyei mienh, duqv longx mbuo yaac mv la'kuqv muoz-doic. Duqv longx mbuo yaac mv zoux maux, mbuo mv bangh norm dorngx zoux bun mienh baaic hmien. Yosepv se za'gengh maaih hnyouv hnamv haic ninh nyei muoz-doic, hnamv haic ninh nyei youz, yaac hnamv haic ninh nyei die. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.